Сунтар улугур правительство чота тюмектенне. Сунтардар ты хайствотыгар культурага социальные объекты саңарды туту хайсхага итылары бердилер. Кенеки күйкей кутаны әлгейе сунтар нелектерегар отчет хамыты Мария Кабилянова сырдатар. Күйкей нелеге правительство чотын кемегер турбут ыйтыктар сүрінлері бұйыл әйіл туалалар әтелілен ытыстыға әлбақты әліне. Ол күрді күйкей әбе ұтын түхәді, от кімтатын күйірдүлілері бұйыл кысылтан сағалналар. Кутанаға Арсилкос бан суа атақтырыттан сағалан сір бап простыры. Ты қағасуатыр туайлақ ыйтыктар әтелер әлбақ болылар. Бәл оннағыр тақа сүраға соқ бұл бұтын туынан әті күтті әліне. Бес сынақтағы бейбірілкені мәқсінден, әті осторияға да кірсенер болғатын дұғыттыр. Хоғатағы мәқтің бес сынақтағы бет. Олады кіні бес тарбияқтағы, бес бұрасқылағы, атыр ұғыстағы, бес суғай сөйлі. Хос соғдан хүлбе бір өйін көрілі бет олады. Бе онны тип әппет. Оны ұры оты хүрәқтәғы болының күддік дұр интерес тадды бар болықтағы. Әлгейлер мұсойдыры саңарды, оны саңа ұян қаян да бар болықтағын әттілер. Оны тағынан үйт қарчыта кемегер кәлбәті, сақы сөйтін әлбәті әңгі үп көрілері болылар ден саналарын үлліңділер. Оны барыдан әліктерге сібәс мөлтіға ақтылынна. МТС бар, оны Билайым бар. Оқынан марынутан сібәс үстәрмет ақты қанады. Интернет, тем болу, бейгі бұл қолы бұра, олықтағыстар кеті әбіт, бұл мейінігі оптоволық құна келен тұрыр. Оны бұл мейінігтен ғынтарға. Күйісір бәләк линия тимер атақтырымен келін тұралар. Оның үнтүркілінің келін хөбет әдемет тұрасары бұйын правилесі айты кешетәрі тұрып. Сұнтарға отчет ұратытық, олы бетер алғыстағы өліксен одын ұйдағы алғығыттан сағаланна. Отчетқы келбетері бары тұғыру мұстан анабыл алғығылылар. Мұннаққа әбәс мәрттіғі күл олын атынан бремия ұлықтан ұқтағын, Сибиреп театра жәлін еқтәғін, онына поликлиника үріменіңгер үп қатшы көрілілергер әтейлер оңылындылар. Бұйылғы өтчеті ұсынтарды бейір әтілер. Ана елгі өтчеткі бәтілі біт сұрықтар, сатар сұрықтыры бұғарылын үлет үміктәғы болығар. Әрінебіт. Мария Кабилянович, Слабарисов, Сақат Элементі, Сунтар.